Wel, e training duro, e parti duro a pasa caba. Mi ta kere cu esaki ta e etapa final manera bo di. Awe mes ta un dia cu gewoon nos ta djis touch up, pasa riba e game plan un tiki, prepara, focus e curpa, sweat un tiki pa e peso. Mañan mainta nos ta pisa, anto e pelea ta bay ta djasa. Di banda nuebe atleta, e goal di mi trabou ta nuebe sero. Esei ta loke nos ta buscando, pasobra esei ta papia hopi di mi trabou. Si bo wak bon mi trayectoria, aña pasa nos a habri academia. Ya nos a hiba kuater bringadó e promé bia tur kuater a gana. Nos a hiba di dos bia seis. Segun mi ma un a pèrdè, mi a gana sinku. Mi a hiba dos internashonal. Mi a hiba un atleta ku a bin di Surinam a bai UFC, ta a gana. Kèmen ta papiando ami mes a bringa ACB Russia a gana. A papia hopi di mi trabou. Djasabra nos ta bai buska e nuebe sero, esei ta e gol. Esei ta bolbe papia di Miller Academy ta birando e skol mas grandi ku tin na Aruba. Ya nos ta haciendo nos etapa kaba no solamente na Aruba pero tambe den Caribe. E kon hendenan di afó ta biniendo prepara akinan. Nos tin turistanan ta bishitando e gym. So nos gol ta pa sigui krese, saka muchanan di kaya anto sigui ku nos trayectoria anto pone un kosecha nos. Nos futuronan di mañan. Sea, nos tin local, internacional, nos tin gai dominicano ta bini kontra nos, ecuatoriano y nos tin un par di gainan local tambe. Correcto, no ta facil, dieet, cut, tres luna leu for di bo famia, ami ta ta tin campamento, no ta ta tin carnaval, so mi ta kere cu djasabra anochi mi tin cu pone mi trabou papia pa su mes. Prome cos cu mi ke gradici ta mi sponsors, Idols Lottery, hendenan cu cu ta kere den bo. Esei ta e kosnan prinsipal pasobra kada spòn chikitu ku bo haña bo tin gari ku dos man. Mi no ke laga afó e otro hendenan ku ta support mi, ku ta support Milliard, House of Pain ku a yuda mi den mi preparashon. Mi tin full un team, full mi squad, Milliard Academy ku ta tras di mi, mi no ke lubida nan. Mi fanatiko, mi fanatikada, e muchanan chikitunan ku ta Milliard fans ku nan ta bin ku nan shirt, nos tin ainda shirt akinan na Milliard Academy, pasa buska bo shirt. Dja Entertainment Center nos ke wak e kòrá kòrá, si e ta nos logo, si e ta kòrá. Si en kaso bo no logra di pasa buska bo shirt, bin ku bo kamisa kòrá. E bedoeling ta ku nos a bai pone Entertainment Center plat. Si e ta e gol, toronan kòrá ta yega djasabra awoki pa nos pone un stèmpel na Aruba. Aruba mi ta warda bo, mi ta prometé ku e pelea aki no ta pasa promé round. Knockout sigur. Esaki ta E Arubiano, bo website.